Tugot, ti napalabas. Tinapalabas, kinasarita ni General Barbosa dadayana ken Dolores. Imbaga ti General, akayat nang asawaan ti Donya. Nakunana pa'y nga ikan na itidakkel agatan. Basta sumurot da ito'y ken Juana. Ken aramiden na ti kayat ti General. Nagpanunot nga rod ni Donya Dolores iti dayta na ibaga ti General. Dagos mo't anasaw ni Diana. Alapdan na ti inana as sumurot ken ni General Barbosa. Iti sabali a bangir, inasitgan nila kay Ignas ni Celia, kabayatan ti panagmaymay sa daytoy. Nagdamag tilakay noan niya ti pampanunutan ni Celia. Ditan anay baga ni Celia ti pudno anagan ni Gardo. Impakita na pa'y tiladawan da Ruben ken Diana. Nagsaritaan da nga rod nga isu na pa'y lang ti makaamoy ti amin. Iti mansyon, agsarsarita dalindon ken General Barbosa. Itagagayem, denggan nyo tituloy tinubela tayo ang napaulwan. Tugot, ti napalabas. Gusto timbagam kanyak nga grup-rupa ang kwarta ni Dolores. Imbagak langan Juana nga ikang kiti ado kwarta na sumurot kanyak. Kaslawan nugutan iti kayat ko. Di makil pa'y dagiti mata na anak ang iti kinabaknang. Ninong, Nukas pangarigan, tauman nugot iti kayat ko. Ipan ko adagos iti hideout ko. Kat ibilang kumeten, amay sa kadagiti babae. Ninong, saan na mabalinti kayat mo ang mapasamak? Agtalinad lang ni Bakat Dolores dito'y mansyon. Aniya? Mangsapol ka lang iti sabali ang babae, Ninong. Imbagak matenken ka no anya ti makagapo. No apay ang nagbalin a babaw ni Bakat Dolores. Okay. Maawatan ka, Lindon. No saan ka makasapol iti sabali ang babae? Ipasangom langan kanya, dagiti natataer, abuyot mo. No day tatigahat mo, Ninong. Matungpal. Agyaman na, Lindon. Dagiti lang natataer, abuyot mo, ti sumango kanya. Diyak kaya, dagiti kasla grup-rupa adaan alang gutsi. Boss, nakapanawan da General Barbosa. Kanda kiti daddo maabuyot tayo. Juan Brando, ingkuyog ni Ninong dagiti buyot tayo nga dalangana. Talaga pinili pa ni General dagiti addalang nga nakakadwa tayo Sa dino nga tati papananda, boss. Makamo ni Ninong, no sa dino ti pangipanan na kadagiti kakadwa tayo. Ala, mangisagana kay ti arak. Kaya't ko ti uminom. When, boss? Mama, apay akas jay ti jar mo itay ang makisarsarita kan ni General. Kasla kayat mo ti sumurot kan kuana. Pakawanin nak, Diana. Imbaga na laang nga ikan na ka iti kwarta. Mayat kayo matan a sumurot. Kasanon no saan kayo alinapdan. Simurot kayo latan kan kuana. Kat iba ti dakon dito yung mansyon nga agmay maysa. Diana. Aging ka di ita. Kat masisirap kayo lata iti silang ti perak. Mama, kabailan nakgayam a panawan no maipapanen iti kwarta. Diana. Babaan ko madaychay nga aramidak. Maikantan iti wayawayan. Tiko na mga ta. Magunod tan ti waya-waya. Babaan ti susurot mo kan kuana. Ha? Di mo ka din naawatan dyan bagakan ka ni General Barbosa. Nga agtalin na kalaang iti hideout na. Kan aramidam amin akayat na. Diana. Agba nagkamutlaan nakakaasi iti sidong na, Mama. Amangan no di mo maaramid ti kayat na.
kat sikat ti pangipapasan na iti pungtot na. Oh, Pasensya ka no siya kung timang palagip kan ka, mama. Saan ngamin anasaya at ti aramidam? Tila ang bukod mo apagimbagan ti pampanunutan. Diana, anak ko. Nalaka ka ngamin amaal-alilaw. No may papanan iti kinabaknang wenno kwarta ti pagsasaritaan. Panunutam ko mano apay akas to'y ita ti mapaspasamak iti biyag tayo. Gapuday ta iti dakkel abidot mo, mama. Oo. Apay nakaulimak ka. Bakit, Dolores? Linton. Bakit, Dolores? Kaya't ni Ninong ngay kuyog na ka iti hideout na. Ngam linapdak. Imbagak kan kwa na sana mabalin, gaputa babaunin kan dito'y mansyon. Linton. Kursunada na ka ni Ninong ko a general. Ngam sana mabalin ti kayat na mapasamak. Ti kayat ko, agtalinaed kayo lang kini Diana dito'y mansyon. Dakkel una yun tibasul ko kin ni Diana nga anak ko. Aklunak nga adon tibidot ko. Anya? Naladawan ti panagbabawi. Saanan ang maisublit isigod a panagtalak ti anak ko. Panagkunak. Talaga asahan na may subli pa iti sigod a panagtalaknakan ka. Bakit, Dolores? Kasano laengan no adapay sa bali a maamuan ni Diana. Adada nakagura na ka. Anya ti kayat mo asawan. Bakit, Dolores? Dua tala nga makam mo iti dahijay palimed. Saan ka di? Lalay ngam ti agpamarang iti anak mo. Tapno saan na ka apag dua-duaan. Agpagpakaasi ak Linton. Sana rumbang amaamuan ni Diana ti agpaiso. Adda kanyak ti alas. Isungag tungpal ka iti amin na kayat ko. Iti kanito asalungasingem ti pagayatak. Ni Diana nga anak mo ti mapukaw. Anya, saan to ang mapasamak da Linton? Ayop ka talaga. Ops! Di mo sawan ganyak ti kasta. Gaputag pada tala nga ayop. Bakit, Dolores? Linton. Okay. Agsaludsudaken ka. Bakit, Dolores? Kat sungbatan nak itinasayaan. Anya dita. Napatag ka di kan ka ni Diana? Awan ka us-us kanday ta adam tamagam. Anak ko ni Diana, kaya't nasawan. Ipatpatag ko unay-unay ti anak ko. Nasungbata mo ti saludsod ko. Nala. Lalay ngam ti agpamarang. Daytay kaslawan ti madi nga inaramid mo iti kanlabas. Anya. Ipakitam kini Diana anasaya ti amin. Laglagi pa. Adda kanyak ti alas. Tapno saan nakaaguraan ang mamimpinsan ti anak mo. Diana, anak ko. Pangasihim ta kasaritan ako, ma. Mama, Agyaman ak ta nagsao kamatlaang. nalpasan day jay, mama. Nalipata ko. Basol ko ti amin, anak ko. Isa pa kawanan na. Saanan ang maulit ay chay. Mariribukan ak lang amin.
Iso akas lakayat ko ti sumurot kini General Barbosa. Mama, Kidawakan ka. Alipatom ko man ti amin. Ti madingay nararamid ko, anak ko. Nairaman ka, gapo ka dagiti bidot, apanggadang ko. Manipod ita. Kayat ko alito pan na amin dagiti nagkurkurangakan ka. Agbalinak anasingpot nga ina. Mama, Agsingsingpot akon. Gaputa si kalangan tinabatbati agamang ko. Tiyak kaya't amapukaw ka kanya. Dayana, anak ko. agsangit ka mutan, Mama. Kurang pa'y na ito ay panagsangit ko. Oray nga tagmalmalumak nga agsangit. Saanan na may sublipay tinapalabas. Mama, No maisublik la kumati na palabas. Pinaramid kon. Gaputa kayat ko nga ilintag tiyado anag kamalyak. Mama, Nakarimrimunti inaramid ko iti kalabas. Dayana. Payakit kita anak matlatan, Manang Celia. Ha? Kwa. Awan, Gardo. Kasla, adda kayat mong ibaga kanyak. Ibagam kumalaang. Ni, anya ko mga iti ibagakan ka, Gardo. Madlaw kong adda kayat mong ibaga Manang Celia. Di ka ko mamabahin kanyak. Kwa. Maragsakan naklaang ang makakitakan ka, Gardo. Anya? Maragsakan ka ang makakita kanyak kunang Manang Celia? Payakas iti imbagakan kwa na. Napaulimat ka maten. Anya ka diti kahit asawan ti imbagam ang maragsakan ka makakita kanyak. Pasensya kan, Gardo. Lipata mo ti imbagakan ka. Anya? Malagip mo idi inawagan ka itinagan a Ruben? Uwan, Manang. Karuprupam ngamin ni Ruben. Iso nga inawagan ka idi iti Ruben. Iso anak ko na kamaragsakan na kamakakita kan ka. Sino nga minday siya, Ruben? Ni Ruben, kat... Gardo, Celia. Ah. Adda kayo matgayam dito yung likudan ti balay. Tata Ignas, Uwan, Tata Ignas. Agtugtugaw kami lang dito'y kanima ng Celia. Kasta ka di. Nagluto ak iti merienda. Isuasap sa pulan kayo. Kasta ka di, Tata? Wan, barok. Mun gayam. Adda ko mapangibaunakan ka, Gardo. Sa dino? Oh. Adto iti kwarta. Ingka gumatang iti soft drink nga inuman tayo. O sige, Tata. Sige nga, Rod. Panawan kayo, Pay. Tata Ignas. Maawatak, Celia. Dandanimon imbaga kan ni Gardo ti amin. Numulitak nga ibaga. Saan pa'y nga itati umno a panawan. Tapno maamuan ni Gardo ti amin. Nga addaan gaya man iti kaayan-ayat. Tata, Patsin na kuma, Celia. Dakkel ariribok ti mapasamak iti nagbaatan da iti anak ko. Dumdeng to ti panawan. Amaamuan ni Gardo ti puno a napasamak ken kuana. Saan abalay? Taadamot ten pamalpalatpatan tayo. Maipapan iti kinasya asino na. Tatang, apay kasla di kay makaid na. Itay kayo pe apumanag na. Alo na. Agi na kayo kit di.
Kasla da pampanunutan nyo. Anak ko. Unay kay lakit din aya. Aburido kayo manan. Madlaw ititigtig na iyo. Apay ka di. Gayam, anak ko. Ayan ni Gardo. Diyak amo tatang. Takalpasan asinukon na kiji pa ka na napagtrab-trabawak. Pimanaw adagos. Anya? Ada ka di ibagayo kan ko na? Awan, anak ko. Dinaklatan ikaskaso. Awan da ito eh. Tata Ignas, talaga asahan ako ang makaidna agpampanunot. Kasano ang matulungak dagiti amok iti ikot ti alindon. Celia. Panunutok ang naimbag. No kasano tayo ang maispal dagiti amom. Ang mga nudakas ang aramidan kadakwada ni Lindon. Nagdakas nga minday di at tao. Narigat ti agdarasudos, Celia. Amangan, no ad-adda-adakas ti mapasamak kadagiti amom. No agaramid tayo iti dinudursok ng addang. Tata, Samaysa, saan arumbang ang makita da ka? Isu a panunutan tayo ang naimbag. No kasano tayo ang matulungan dagiti amom. Talaga ang nagdakas dagiti a pamilya. Awan tinasaya at nga inaramid. Pasig amin a kinadakas. Tata Ignas. Di tayo mo't mabalin ti agipulong kadagiti otoridad. Kas naibagakon kan ka. Kasanon, no ti tao apagkidawan tayo iti tulong. Kat tao gayam ni Lindon. Agpapada tayo na maisagmak. No kastaman bilang ti mapasamak. Di mo kumamot parigatin nga agtrabaho ni mama dito yung mansyon, Lindon. Diana, saan ko nga ibabaon ti inam nga agtrabaho? Ti kayat ko asawan, diya kon pilpilitan nga agtrabaho. Anya? Isun ti makakaamo nga agtrabaho. Adakan ko na daytan? Anya manan ti imbagbagam kan ni mama? Diana, ni mamam ti aking kapanunutan iti dayta. Sana siya. Nalabit, nakaamirisan na sanyo na mabalin ti pumanaw dito yung mansyon. Isong aramidan na langan ti amin. Lindon. Diana, seryoso ka makisarita ken ka. Ibawing mo ti ayat mo kanyak. Ikalaisakan, tapno malpasan ti amin. Kat itad kumetan ti waya-waya yung agina. Anya? Anda anak iti may sa asao. Iti kanito nga imanugot kan iti kayat ko. Tung palag ti imbagak kan ka. Ama iteden ti waya-wayayo nga agina. Imbagak matan kan ka. Anila ang Ruben ti ay ayatak. Anya? Dayjay pay laeng alalaki ti sapulam. Awanan dayjay. Saanan nga agparangpay kan ka? Anya? Anya ti kayat mo asawan? Saan ka di nga iti kaaldawan ti kalay sayo? Kat saanan ang nagparangpay kan ka? May salang ti kayat asawan dayta. Saan na ka nga ay ayatan ni Ruben? Saan apud no dayta, Lindon? Jackpot dyan na dinak ay ayatan ni Ruben. Siyak ti ayatam, Diana. Saan kat aday jay a Ruben? Maag ka no isupay laeng ti pilyam. Sika ti maag, Lindon. Kinamaag ka di ti agayat itinapod no? Anya? Diana, saanan nga agparangpay kan ka ni Ruben? Naawatam. Jackpot dyan dayta. Imbagak metan nga awanan day ja Ruben. Di nan kayat agparangpay kan ka. Sa anak ang mamati iti dayta nga ibagbagam.
Saan ngagpakita pa ikan ka ni Ruben, kunakmat? Imposible dayta nga ibagbagam. Talaga apagpungpungtutin na ka. Imbagak matengkan ka. Talaga saan ngagpakita pa ikan ka? Ay ayatan nak ni Ruben. Iso nga agpakita pa'y kanyak. Dakkel tinamnamak. Dadalan ti ulom. Sika ti dadael ti ulo na, Lindon. 100% nga agparang kanyak ni Ruben. Anya? Kasano ti pan nakaamom nga agsubli pa'y kan ka ni Ruben? Gaputa nakita kon itinaminsan ni Ruben. Aniya. Anya ti aramiden ni Lindon, iti dayta na ibagaken kuana ni Diana. Gagayem, di uliwayan na denggen, di tuloy, tinubela tayo anapaulwan. Tugot, di napalabas. Nobela ni Sagani Yalong Bulyeser, ken itimo direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.